بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatul Madar Hazrat Ulama Ikram groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur. Ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar monti kessú duniyabir hóbor loire cumar óilam. Allah taala añára beggúnore ummotor fitna douron mare Allah pake wokfo somore sóiyi zagat mare estemal gorí faribálla toufik douk. Allah pake añára beggúnore ahérator toiyari hayat nanot mare zon fotire gorí faribálla toufik douk. Amin. Mor hazrat ol, onorare añí foila cúrur mare Arkanor hóbor hoi, kiyólla iyátte deri ór, añí Middle East or hóbor hoó no zadde, cover gora no zar hísabe wa. Toi ehón to sarimikká gorom ói táke halot, zorurot óiye de nizor Arkanor hóbor yíanolla buli yore. Onorare Arkanor hóbor agoti hoiyum. Toi yíanor mare añí fura Middle East or hóborore note gorí yore onorar monti pec gorí incállah. Toi foila cúrur mare añára hóboror uzu zai. ARSA loiyore Mog bagi loiyore zibá niki lorai óiye, maramari óiye, héçe bútore hoggúa lorai bar kúle aiccé, beci lorai bar kúle no aiyé. Zibá niki Miteng hoódde zaga yíanor lorai ibá likké. Híba mare ARSA ye 63 zon, yáto 60 zon foijjonto wasili jahannamot foóñsaiye. Ar beci tadator uore gaiyel óiye de yían ARSA Twitter ot hoiye, ar military r oinno oinno account ókkolot hoiye, ground or bútoror hóbor loiyore, ar main official ARSA Twitter or hóbor loiyore borabor. Toi buza zadde ki mor bái ókkol, ARSA Twitter or mare tuli dile, toi military news ókkolor mare fadó. Toi zendilla niki military loiyore Mog loiyore ki óiye ki no óiye military ye tuli dile, toi añára faidi, héndilla diya. Toi sóiyi hóbor dibo de hone ARSA Twitter or account ot. Toi ARSA Twitter or account or mare zibá 1 tarikka zibá maramari óiye, íba mare Mog bec tadator uore gaiyel óiye, 60 zonor uore wasili jahannamot mare foóñsaiye de yían zana giyé. Yar fore mor hazrat ol, Mogor kessú media ókkolor ecca nai, tarate corom haya nai. Ngapiya hoiya kom, mundiya hoiya kom, inoti ar zonor zobinore harilon, ar zonor hókore dhahadi gorilon, mari dóriyore, ciniyore loi felon. Zendilla Israile goijje Filistini ókkol, Gaza ókkolor sáte, héndilla Mog gine, hók hoiya Mog gine, Rohingya ókkolor zaga zobin ókkolore zobordosti mari dóriyore loi felaiye. Kiyólla loi felai faijje yíanor mare, hétte tarar fóte military sát di, hétte military tarar mar nek, tarar boinor nek accíl. Toi yíanolla buli yore tara cisigin hétte loti kobza gorí faijje. Toi ehón mor hazrat ol, tara becorom, behaya kom gin. Tarar mediar mare hoódde añárar loiyore fight óiye. Zin niki ARSA r torfóttu Twitter or mare hoór, tara hoór, ín beggún zútha, ín beggún misá hotá. Toi héndilla hoóde mane ki aró bout rohomor tara torko gorer, ín hone añárattú zorurot no. Ar ARSA ye maijjé de yían fura proof hísabe onorare dahái di, fura kome duniyat mare dekí. ARSA r target Mog bagi. Héllai ARSA tte asé de right. Onorattú ekkán cis yían mare gom gorí demakot mare bogorai rakán foribo, cis yían ki? Right ehón ARSA tte asé de, Mog bagitte right nai. Kiyólla Mog bagi zulum no há. Mog bagi zulum no há. Mog bagi loi military loi hono halotot mare hoijja no Arkanor zobinot. Zin hoijja óiye ín drama ókkol. Zin hoijja óiye ín drama ókkol, ín Bormar hókumote beggún hoi fare. Mog bagiye zedugún niki tarar boin, rari, beça mori giyói, héndilla mane ki honikka nai, héndilla maiyafuain ókkolore, military ókkolore di diyore tara ki goijje, héçe bútore join óiye. Toi Bormaye beggún hoi fare. Kiyólla Bormattú Mogore sámme rakiyore ínore sámalan forer, Arkanor zobinore. Te nize ekka time di no fare. Te ei hísabe Mogore laloc diyore zaga ínor mare long time foijjonto eri dile ki. Tura zodi Rohingya inore zodi sibi rakí faro de óile turare añára iya zendilla luwa kore dile héndilla turare añára fura Arkan foijjonto de di felai. Ín mane ki tarare lalci. Mor bái ókkol, aijja Bangladecor mare 1000, 1500 tiya lai, 10-15 házar tiya lai zodi zan loi fare de óile, iya gura dec Rohingyar fura miras di felar de óile onora, te tara uite hoddé gorí no fare né, gorí fare. Same mamala yían military loiyore. Te fore ódode tarar bútore anbononor zoriya, tarar bútorotti zehón military r manúic ókkolore maijje, zin fore zaiyore héçe move goijje, duty loiyore, héndilla mane héçe bútore hodún waji ókkol zin niki ar aci ókkol asé, guide gore iya zaga ek ekkán ekkán sabbafor local or, military inor foijjonto de Moge kini felaiyil. Hui aicce ókkol, Rangunottú golaibó de MUIC wa iín Bangladecór mazé transport goittó, héndilla Bangladecór héndi titai aitó de MUIC wa ókkol ikká golai loitó Bormar ikká. Te héndilla gorí tará ziínoré zimmar dar diyé iíne Bormar Min Aung Hlaingor sorkaror fúañti dóka diyé de Bormar koume. Min Aung Hlaingor hás, mane ki, manúic ókkole dóka diyé de. Toi yián añárattú sinam foribó de ki, mor báiyain ól, Mog loi Borma loiyóre yián kél cúru óiye de. Toi Moge boro dóka háiye, Bormaye boro dóka háiye. Moge kiyólla dóka háiye, Mogore ziyán lalci diye, ze lalcir zoriya Moge Rohingya ókkolore tappate fura félabillai, hótom gorí félabillai, kiyólla Bormattú to zaga no lager hoiyóre Moge héndilla táiye, Mogore hoó de tuáñrare diyum. Toi Rohingya iínore zodi fura féla fare de óile, 2016-17 mazé tará ki goijjé, miliyóre Bangladecót foóñsai diye, tarfore Rohingyare iín beggún añára mehénnot sára fai zaiyum goi. Yián tará az loiyóre boi táikke de. Lekin kél ar dhilla gorí diye Allah taala. Kiyólla Allah pakor hátor mazé dilor sabi, Allah pakor hátor mazé, Allah jo chahta hai, Allah ziyán sai yián ó de mor báiyain ól. Toi Moge zehón nongdha háiye, Bormaye nongdha faiye de kiyólla, tarare hoiye de héndilla tará no gore, aró balki cót cót military Rohingya, militaryr bútore goille de héndilla Rohingyar fuain, Mogor ente goille de Rohingyar fuain, hodún Rohingyar fuain ókkol, main de fuain ókkol hárai félaiye, duniyattú furai giyé. Héçe bútore zobordosti golaiye de beci beci asé. Ziín dalali gore iíne to kúci kúci goille, ziín zobordosti goille iínore, mor báiyain ól, bekazor, mane ki, Allah taala itarare cóhidi ata gorok, kiyólla bekosur familyr uore, mane ki, bol dahái, domki di, héndilla goríyore golaiye de. Kiyólla moutore beggúne dhora de hísafe mor báiyain ól, tuáñra añára bárotti hoóir fúnir, yián mor onora añára buzí no farir de. Zar sáte hoótte buzí fare de. Ehón mor báiyain ól, Mog loiyóre, military loiyóre, zehón zeddúgún tarár bútore mamala asé, beggún hótom ói giyé. Toi Mogor bicéc proof ókkol faiyé. Lekin ehón añárattú buzán fore de ki, yar agottú ziín niki Mog loi military loi óiye, iín óiye de drama ókkol. Yá ziín niki óiye, iín óiye de sóiyi fight ókkol. Ehón mor báiyain ól onora só, Mogore ze mare, tar tarif goríbo Bormar media ókkole yó. Kiyólla? Bormar koum ókkolore beci mari félaiye Moge. Zedún lorai soille Arkanor zobinor mazé, beci Borma mari félaiye. Toi iín Borma ókkolottú zana asé. Toi lekin sorkaror uñrottú ki public mati fare né, no fare de yián online no ziya public ottú PDF ókkol, PDF kiyólla banan foijje de, hátiyar kiyólla tulan foijje de. Dui nombore cót decót manúic no more de nai. Bormat, Irrawaddy mare, Pattengot mare, héndilla mane ki, Thongkot mare, héndilla mane ki, Engot mare, héndilla mane ki, Mui Piyenet mare, Chin Piyenet mare, Kachin Piyenet mare, Kaya Piyenet mare, Mandalay Daingot mare, bibinno zaga ókkolot mare, manúic no more de nai, more. Kiyólla? Sorkare sát de yián publice no sar. Publice sát de yián sorkare no sar. Toi yiánolla buli hátiyar tulan foijje PDF ottú. Toi Moge yó ehón tará sát de yián ultho ói giyé goi, Bormaye sát de yián Bormar ultho ói giyé goi. Duni zonor dormiyanor mazé ehón ki ói giyé goi? Attack ói giyé. Ítalla bárotte ze niki ARSA buli no, Mog bagire ze mare. Mog bagire ze mare, Bormar koum ókkole kúci ó. Índilla aziya uggwá Bormar video, uggwá Bormar odode media hísabe, ítar kuccu hotá fúnilam. Moge ziyán niki kobza goijje, yián óilde illegal. Mor báiyain ól. Toi yián kobza goijje de tará mawa. Toi ziyán niki tará mawa cis asé, íinor mazé action loi fare. Bormaye to declare no gore añára tarár loi song song ói giyé giyé elan gorí no de. Elan gorí dito aziya India asé, China asé, Bangladesh asé, Thailand asé, ítara Mog loiyóre ki goittó? Boitók goittó. Abar Arkanot no goilleyó bárar decor mazé gorí dito. No buzó mor báiyain ól, yián Bormattú declare gorí don foribo. Toi yián óilde main point or hotá. Toi ehón hotá yián onorare ki de zulum hádde komibo honnúa Rohingya. Toi hátiyar tulan foribo de Rohingyattú né naki Mogottú? Ehón Arkanor zominor mazé zulum gorer de íba hon? Moge. Military loi Mog loi zulum goijje hare? Rohingyare. Rohingyare 16-17 mazé hoçé foóñsa diye? Bangladecor mazé foóñsa diye. Toi yiánor case hoçé foóñsce goi? ICC de, ICJ mazé foóñsce goi. Toi ehón zulum háiye de koum íba honnúa? Añára Rohingya ókkol. Toi yiánolla buli aziya duniyar mazé aziya añárare mani loiye, aziya añárare refugee banaiyóre golar hár zagar mazé. Hono Rohingya yián hoi no faribo de ki refugee no boniyóre goille de yián. Hár zone apna dukkor kahanire, apna wotonor hal halire daháiyore, apna mojburanire daháiyore, héndilla gorí refugee óiyore goille de. Kuccu asé, olfo manúic asé, student visa, oinno oinno cis loiyore, beci olfo. Íinoré gona no za. Toi mor hozrot ól, ehón Rohingyattú hátiyar dóran foredde né Mogottú hátiyar dóran foredde? Ze Moge military loi mili Rohingya ókkolore aziya sira sitta gorí diye, duniyar kuna kuna foóñsa diye, aziya añára beggúnottú mojburan aizá gom foijje, añára dec félai diye. Toi yiánolla buli yóre US or torfottú héndilla Antonio Blinken e clearly hoi diye. Toi íte Rohingya iginore genocide goijjé de declare gorí di. Toi ze koum genocide óibo, koum íba hátiyar tuli faribo. Toi Moge to genocide to no há, Mogor thikalla hátiyar tulon fore de. Toi Mog hátiyar tulle de óile Mog ki boner? Crime boner, war crime or bútore cumari zargói. Moge zedún hórkot goijjé, beggún civilians or uore goijjé de, honó uggwá mane ki hátiyaror party re no gore. Mogotte hók asé de ki hátiyaror party loiyóre be fight goron. Moge fight goijjé de háre? Bekosur mozlum ókkolore. Mar báin ókkol. Kiyór kiyór family member ókkol táki giyói drone or bútore, beci tadad Bangladecot mare. Toi yíanolla buli ere Moge yían mare fura asta golti ham ókkol goijjé, zin proof ókkol, proman ókkol asé. Toi yar agotte duní zone miliyóre zulum goijjé koum íbare, yar fore toi Moge zulum goijjé toppate. Toi zehón toppate zulum goijjé, toi Mogotte hátiyar tulon fore de no, Rohingyatte tulon fore de, Rohingyatte tulon fore. Toi ítalla Rohingyatte almost zibá niki asé, íba Arkanot sobe no mare, uggwá jomat asé zibá niki ARSA. Toi ehón Mogor media ókkolot mare, híndilla oinno oinno Borma media ókkolot mare tara ni sine de uwa. Asole to añára no sini de, añárar mamala de hísabe, añárar Arkanor mamala de hísabe. Ítara hóde no hóde, edin no hóde, Bangladecot mare zibá niki hóde meeting óiye hóde, íba mare hóde Rohingyar hátiyaror party sári hóde mili hóde ar mane ki, ARSA loi mili bade hóde ítara hóde Mog bagire dóra mara maijjé. Zibá 1 tarikka mamala. Toi yían ítarar buza. Toi lekin hakikot ar sairgwá group hóde gin ARA asé, Arana asé, RSO asé. Toi in to hono zibá niki 1 tarikot mare jong óiye, meeting óiye lóti, hono uggwá jongot mare tara nai. Hono uggwá jongot tara nai. Tara bana ettefak óiye de, galor uore ettefak óiye de. Aijjó hátiyaror uore ettefak no. No buzó? Uggwá zubanor ettefak. Uggwá óiye de practically ettefak. Zubanor ettefak íba zeto ói fare. Hakikot ettefak zibá asé íba gorí dahá dibar óde hakikot ettefak. Ehón onora só, añár ekkán opinion, ehónor boktot zodi ARSA r fúañti zodi agor zodi tara zodi agor zodi join no dóile, zina ettefak óiye hoiyóre guzora, tara tío bere no táibo niya. Hé, 1000 2000 ani no táibo niya fighter ókkol. Te ze niki tuáñra cóndor aci gor abar kemor bútore 10 11 házar tiyar dóre diyóre, ítarare hátiyar in loiyóre tuáñra Arkanor zobinor mare dilo na. Ehónor boktot mare ducmonore maribar sóiyi muka. Kiyólla Mog bagi ehón ziyán niki onora añárar zaga ókkol kobza gorí félaiye, yían to hono register hísabe hono kobza goijjé de to no. Yían temporary, yían anytime loi fare. Ítalla noni Borma ítarare adiya Pauktor side ot mare astuwa boro boro híndilla mane ki bombari ókkol goijjé. To onora báfi só. To agar zodi Bormaye zodi no marito, to buza zaito de Mog bagiye loi félaiye. To Mog bagiye loi de yíanor proof óiye de ki Mog bagiye hár decor mare dawot dito, añárar kanun solibo, zindala serious step. Mar báin ókkol, onora gom gorí buzi beci sikin. Te Mog bagi ehón ei sairgwá group zodi agor zodi ek óiye dóile tara US ot mare. Lekin añára onora hoi fari de group sirif ARSA uggwá bana eddur zodi gorí fare dóile Mog bagire time or uore. Agar zodi sairgwá zodi koumor fighter zodi sairgwá zodi agar zodi join óiye hoile kene fán lage? Onora comment ot mare hoi aiba, comment or box kula. Sairó group zodi agar zodi join óiye ehónor boktot, Moge naki lorai goribo, naki hátiyar félai dibo? Onora comment ot mare hoi aiccó. Añár opinion ot mare to Moge lorai de no goribo. Tara suke dekki. Arkanor mozlum ókkolore muhajir camp ot mare tara dekki. Sirif tuáñra añára sair zon video gin. Tara yó sa. Ducmone boi táikke de dua. Añára tuáñrar information zin fatara, añára zoriya fade. Añára dua bái, lamba cómoi foijjonto sát dite dite acanak ore nise ói zai lage zodi ki gorí, sis beggún mediar muúntu ani di. Toi hár group ot mare añára yían nisini de ki group ot mare Rohingyar profile or bútore, profile ot mare tar Rohingya sóbi diyóre, Rohingya hotá hoiyóre, héndilla házar házar Hindur fuain, Borgua fuain, Mogor fuain asé mar báin. Lekin tuáñra añára nisini. Are edún maincóre tuñí kouzi kouzi, ezzuinna ezzuinna keéngorí check goríba? Etolla eto mari tara añárar information update ókkol fa. Añára dua bái hoijja óile mottor cisin bar kúle aidé. Tolla ítara hár zagat mara asé, media ot de añárar channel ot de asé tara. Group ot buri no, hár zagat mara asé Mog ókkol. Tolla tarattú zendilla fet hoórar decólla, añárattú héndilla fet no hoórar. Toi anyway, hotá óilde ki, ei sairgwá zodi group zodi agar zodi ek óito, uwá to zubanor ek óiye de, hakikot ek no. To ARSA r uniform na dahá zar marer der. Ó tarar honó uggwá video release goijjé né? Ek óiye hoódde edin lóti. Zedún ere cóndor asé ókkolore thiañ diyóre tuáñra marabar, haçabar ítarare, arekkán asé thiañ baid diyóre golai dóna. Hé? Moge ar hátiyar loi maribó né? Hátiyar félai no zaibó goi? Zaibó goi. Ítalla mor báin ól, añárattú bicí zorurot ehónor boktot mare. Ehónor boktot mare sirif añárar mane ki kúci gorón no. Añárar báin de marer, hé, wasali jahannamot fóñsar, 60 zon, 70 zon, añára kúci óir. Yíanor mare mor hozorot ól, añárattú kúci ór no. Yíanor mare añárattú tarare fura cis loiyóre ki gorón, support gorón. Yían bicí zoruri. Yían hoito mone hoór ar komore. Ehón mor hozorot ól, yar forettí arekkán hotá. Arekkán hotá óilde ki, Mog bagi hátiyar tuille, Mog bagiye añára onorar zobinore hári loi félai de yíanore mozbutor sáte sibi dóri fare fán. tará monmani gorí fare fán, tarár ontoliya no táke fán. Toi e zaga yíanoré añárattú lon foribó ki no foribó? Toi añárar freedom fighter zibá asé, ARSA hoódde tonzim ibá. Toi ibáye hár boktot mare time to time ducmonoré ki gorér, marer, onora fúnor, dikor. Toi onora añára zodi agor zodi sáth zodi no di, óhonor boktot mare, mor bái ókkol, yián añára onorar boro hosori óibo, boro golti óibo, nizor théngot nize kurul maijjé fán óibo. Arkanor zobinot mare ehón ma baf nái, baf ma sára óigiyoi zobin yián. Zibáir hátot mare accíl aziya long time foijjonto 70-80 bosór, ehón íba nái, ehón hókumot, Bormar hókumot nái ehón, durottí marer. Ehón sirif Mog bagiye lukai táikke de ehón Arkanor zobinot. Agar ehónor boktot mare ARSA ye tarare maredde boktot mare, añára zodi sóiyi muka ibá mare zodi agar zodi saf no mari, mor bái ókkol, ar muka yián no faiyum, yián hoito mone hoór. Añára tarare hár bidiyot mare onorare hoi di, remind gorí di. Mor bái ókkol, fucá loi modot goró. Ehón fucá zoruri, zubanor modot no, kúci gorón no, ehónor boktot. Yá maijjé de yáttu boro bec gorí mari fare fán ducmonoré muhaiya gorí don foribó. Añáttu de tuáñttu wotonor muhábbot zodi táa dóile, zendilla zubane muhábbot zahir gorér, kúci zahir gorér dilottí, héndilla báiyaindóre muhaiya gorí di faran foribó. Yián hoito mone hoór onorare. Toi ehón filhal 4 tarík goda háliya cónibar din Mog bagi loiyóre aró uggwá de zong óiye, ziyán niki Maungdaw Miu Tongbaingot mare. Tongbaingot mare óiye de, Chau Pe Thu Cherua hoódde, Kale de Chau Nui. Mane ki endilla Chau Pe Thu hoódde zaga yíanor rasta, gari zade rasta dhákot eriya, binnor boktot mare takriban 8ta lóti 9:30ta foijjonto zobordos fight ókkol goijjé hone ARSA ye. Mog ancto zone de 10 zon dahár, yíanor mare gail óiye, 10 zon foijjonto wasili jahannamot mare foóñiccé de dahá zar. Onora só, uttorot de doónot mare, houwa zong odot mare óiye. Kuccu kuccu cis ARSA ye proof loiyóre der, kuccu Twitter mare tara koumore pegam foóñsa. Toi yían mare koumottú buzí faran foribó mor bái ókkol. ARSA ham hoddúr gorér, hodúne ham no gorér hoódde ARSA ye, ARSA ye ki ki gorér de onora proof ókkol só. Ehón mor hozorot ókkol, añárattú kúci, tonzim beci óile kúci. Aziya tonzim óiye de gín zodi aziya zodi sóiyi boktot mare zodi estemal no ódde óile tonzim ígin ar kiyólla añára? Ar kiyólla tonzim ígin añárattú? Ehónor boktot mare Rohingya ókkolore walla gorí hoidde tuáñr bútore zodi koumi dorot, wotonor muhábbot, dini dorot, tuáñr dini muhábbot, tuáñr de añár bútore táito mor bái ókkol, 1 second tuñí edde añí mane ki time no loitam, goram foitto de yián gorí felaitam. Noóile tuñí, tuáñre tuñí hoó, hondilla gorí zulum goijjé de koumi báiye añárare. Mog koumi báiye hondilla gorí zulum goijjé de, zinda zinda baijja baijja mari félaiye de mor bái ókkol. Military goille kalla hoi hoi baijja baijja mari félaiye de, police no goler, Mogore ere kalla no aiyér hoiyóre, ei mare kalla no goler hoi baijja baijja mari félaiye de. Házar házar Rohingyar fuain ókkol mor bái ókkol. Iín to sirif yar hotá hoidde, 16-17-or agote hodún Rohingya ókkolore tara háñza félaiye, hodún nojowan ókkolore ziyólot dhali diye, kengori zulum ókkol goijjé de, hodún maain ókkolore mane ki borbad goijjé zindigi ókkol, nojowan boin ókkolore zindigi ókkolore borbad goijjé. E Mog igine añárar duan dan beggún hariyóre loi félaiye, añárar iskul tiskul za aza beggún bon gorí diye, añárar mosjid madrasa ókkol cóhid gorí félaiye, añárar ulamaye keram ókkolore zorgara diye, aziya añárar masum masum bacca ókkolor zindigire tobah gorí félaiye. Mor bái ókkol, iín añára fora félaiyi. Añára iínore gairot gorí mor hozorot ókkol. Ehónor boktot mare añárattú susong gorí, pupong gorí ore maran foribó. Iya só aijja uggwáye maredde zodi ei halotot dóile, iya beggúne mili maredde óile hon halot óibo? Mor bái ókkol, Allah taala buzibálla toufik douk. Zong ibá óiye de dubara zong, ARSA loiyóre, 4 tarikka zong. Ehón filhal zaga yíanor mare Moge kuwot aner hoddé fúna zar, 1000 foijjonto Mog aner hoddé fúna zar, lekin ARSAr uggwá fua loiyóre 1000 Mog udda mane aró ki noóibo, wainna noóibo. 1000 Mog uggwá ARSAr freedom fighteror fua loiyóre wainna noóibo mor bái ókkol. Uba mumen, iba kafer. Allah taala hár boktot mare añárar freedom fighter ókkolore Allah pake asmani modot ata gorok. Allah taala zindala ashabe keram ajmain ókkolore modot goijjé. Zong ókkolot mare Allah pake héndala añárar freedom fighter ókkolore, aró duniyar mare zedún hókolla difa gorer, zedún freedom fighter asé, tarare Allah pake asmanotte firista loiyóre modot ata formok. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mor hozorot ókkol, iín óilde Arkanor hóbor. Yar fore añára kuccu internationalor hóbor. Internationalor hóborot mare Lebanonor Israele takriban 2 macolla ceasefire goijjé. 2 macot mare ceasefire gorí bade 155 bar foijjonto ullongon goijjé ceasefire-or. To crime-or bútore tallai hono ki nai, ullongon hoddé nai, hono khelaf nai. Odode marer, lekin Lebanonor torfóttu no mare. Te Israilor irada óilde fura Lebanonore kobza gorí felon. Kiyólla íte Amerikan edde Israil miliyóre Siriyar sorkarore kiyólla hótom goijjé? Lebanon, Hamas, igín komzur ói zagói fán. Tarfore Iranore dóri fare fán. Iín óilde tarár politics ókkol mor báinol. Iín logic tarár. Onora noóile báfi só, Lebanon thánda kiyólla ói giyé, yar agottí lagatar maijjé. Thánda kiyólla ói giyé Lebanon? Thánda noóile no farer. Kiyólla doiya rasta bon gorí felaiyé, Siriyar mare. Toi Iraniyó, Raciayó, tará apna bizin mare, apna toiyarit mare. Toi ei hísabe, Lebanonor torfóttu aijjó honóggua polatuwar goijjé de nái, mar háiye de asé de. Lekin Israil héçe bútorottú ar nilto no sar. Héndilla Israilor zibá niki, US or zin niki force asé, iín loiyóre Lebanonor zin niki army asé, iín loiyóre boithók goijjé de héçe. Israile zin ulongon ókkol gorér, 60 din foijjonto óiye, 60 din olla ceasefire goijjé de héçe, 1.5 mac furai giyé goi, hode hondilla goríyore, 155 bar foijjonto ki goijjé? Ulongon goijjé. Toi óito fare aró 30 din foijjonto maijjé, héndilla óile 3 mac aró maribó deri. US edde Lebanonor boithókot mara hoódde ki, 90 din foijjonto time diya zaibo, stop goríbilla jong. Toi yar fore mor hozorot ól, Siriyar mare bútore, Siriyar bútore, sirif Siriyar army na patrolling gorí faribó de. Oinno army faribó na, oinno decor no faribó to. Israilor army ókkol Siriyar bútore patrolling gorér mor báinol open iyan. Onora báfi só. Yar fore Gazat mare mor báinol protest, Gazalla buli protest gorédde, rally nilaiyé de, US ot ban gorónor foreyó manúic, beci manúic, tadat ói thousand or uore manúic aiyére Gazar Filistinor manúicolla protest gorér. Yar fore Ireland ot protest gorér. Yar fore Japan ot mare, yar fore UK t, UK t mareyó ban gorónor foreyó ódode rally nilar, jongore rukibilla. To Gazar bútore mor báinol, héndilla ekkán studio room ot mare, am civilians ókkol shelter loi de héçe zaiyére Israile aziya bombari goijjé, ziyanot mare cót cót manúic cóhid ói giyé. Zobordos heavy attack ókkol gorér, fottí din marer Israile Gazar bútore. No marer de din nái, hospital ot faille marer, héndilla mane shelter, héndilla mane ki studio, héndilla camp ot táke de héçe, zaga bo zagat mare, tuwai tuwai, hanna sun marer. Aró tarar mane ki, IDF hoódde eçe hoódde hono civilians nái, añára civilians nái de zagat mare be, mare di, en hoór. Tarar nozorot mare civilians nái, tarar nozorot mare beggún Hamas. Gazat mare zedún asé, 22 lak beggún Hamas tarar nozoriyat mare. To takriban mor hozorot ól 455 din foijjonto óiye gorib jong iba. Gazar bútore kuccu gór ókkol accíl, inor bútore Israilor force ókkole góliyore dhahañthi gorér, mal saman ókkol hári loi zargói, loi zai bade héndilla górore oin zola der. Yián zana za. Aró mor hozorot ól Gazat mare aziya 455 dinor bútore 45,717 zon foijjonto manúic total duniyattú fura félaiye. 1,08,850 zon foijjonto gail óiye. Mailafuain 12,000, morotfuain 18,900. Gurafuain diya. Toi aró hodún cílor bútore góli giyé goi tuwai no fa. Onora ya maf diso, 1.5 lak óiye né no, 1.5 lak manúic. 1.5 macor bútore, 1-1.5 bosóror bútore fura zon goi hoódde mamuli hotá né. Toi WHO r torfótti elan gorédde, 1 lak foijjonto manúic gail óiye, jong ibar mare, hodún 1 lak foijjonto manúic. 455 dinor bútore 25% foijjonto apaic boni giyé goi, kiyór hát nái, kiyór théng nái, kiyór ol nái, kiyór suk nái, kiyór cehara borbad ói giyé goi, kiyór jisimor hissa borbad ói giyé goi. Toi manúic ókkol disability boni giyé goi, zinor zindigi 25%. 1 lakot mare. Toi Gazar bútore manúic hána loiyóre beci duk far, faní loi beci duk far, héndilla mane ki ilac loi beci duk far. Hána, dui hottór hánare ek hottó far, dui dinor hánare ek din gorí far, héndilla hálotot mare guzara gorér, yián zana zar, mor báinol. Dua goríyum, añárattú to tarare dibilla kuccu nái. Bas dua be gorí fariyum, taralla awaz be tuli fariyum de, mor báinol. Toi takriban 2025-or bútore Israile Gazat mare, uggúa Gazar, uggúa mane ki minister hoódde, 2025-or bútore sirif, 2025 óile aziya sirif 5 din, 5 dinor mare 350 bar foijjonto, 350 times foijjonto attack ókkol goijjé Gazat mare. Onora báfi so, hodún mal saman, hodún gór bari, hodún Aró manúic asé de zagat mazé attack ókkol goijjé. Yar fore to UN ot endilla mane ki Filistinor envoy e lecce speech der de ere, mane ki aziya 15 mac foijjonto hondilla gorí zulum goijjé de Israile, aziya duniya sai táke sukor fani rai no farer dorotor sáte, zar sáte ó ecok hassa, íbattú sukor fani ninile háñca nilibo né mor báinol. Bura manúic hondilla gorí hañder, gura mane ki baki envoy ókkol nizam ói táke. Toi duniya ibár mazé zar dhanda dór, tar be dóre duwa hotá. Zatte asé tare sine de duniya iyanot. Duniya iyanor mazé zatte zebbora foicá táke, ítare be fojja gore de, ítare be salam gore de. Akératot mazé zatte amol táibo, sowab táibo, ítare be sinibo de. Duniyat edde akératot mazé iyan forok. Yar fore tuáñr hozrot ol endilla Kamal Adwanor mane ki hospitalot mazé Doktor Abu Sufiya hoódde, ibá uggwá director, ibáre aziya Israile luka félaiye, ibáre release gorí dibilla, eri dibilla buli demand gorer. Doktoror nurse, endilla nurse ókkol, gura fuain ókkol, patient óite, hospital óite, mosjid óite, héndilla mane ki journalist óite, maila fuain óite, morot fuain óite, hamela ala maila fuain óite, kiyóre boc no gorer, tuwai tuwai ere cuni cuni ere marer Israile. Toi yar fore tuáñr hozrot ol US iyanor mazé fura Israil loi mili bade Iranore mane ki cisiyanolla buli ere Bashar al Asadore kellai paltai di itar cóitani beggún gorí faribillai. Ódode gorér no niya. Te iyan óilde fura itar torfótti. Bidene agar zodi US e zodi Ukrainor edde Israilore zodi hátiyar no dito, duniyar mazé idún manúic no morito, duniyar mazé idún manúic borbad no óito. Toi mor báinol, te iyanor mazé fura rasta Bidenor hát dunu zonore, Israil edde Ukrainore. Héndilla mane ki Biden lamibar agoti, 20 tarikor agoti, 20 tarikor din to kursi gosá dam foribo White House ot mazé. Héndilla proposal mane ki 8 billion-or mal dibillai deal gorer Israil loi Bidene. 8 billion. Toi beggún hátiyar ókkol riya. Gorib guruba ókkolore, mozlum ókkolore mari billari. Ek torofot modot yó gore tara, ar ek torofot mare haiwani yó gore mor báinol. Toi 20 tarikor din Donald Trump aái zaibo goi, ite lami zaibo, lamibar agoti agoti, ite iyan goitto sadde Middle East or mazé oindor adi, Ukraine or edde Israel ore tiya gora di oindor adi, te aste gori lami zaibo goi sadde. Toi ziyan mazé hótara ói zaibo fura Middle East or mazé. Ehón almost Middle East gorom. Toi Iran or nuclear facility asé de base ot mazé attack goribilla buli ere kucíc ot mazé asé de iyan zana zar. Iyan Iran or ziba minister asé, foreign minister, iba Cinan mazé sofor giye. Iyan fúinne mottor, ehón CNN news otte fúinne mottor, Cinar inti tai iba ye ki elan goijje Iran or foreign minister e. Agar añárar uore attack gore de óile, third war or toiyari ói zaibo goi, third war cúru ói zaibo goi. Buza zar de ki, Iran ot kella, Iran otti kella yare Cinat giye, buza zar kulasa toiyari goribillai. Toi Iran otti takot no táile zodi Irane hotá iyan honne, third war cúru óibo hoiyere. Toi Iran or foreign minister Cinar mazé iyan Iran or bútorotti tai elan gore de no, China tti tai elan gore de. Toi héndilla mor hozrot ol US e tomot lagar de Cinare weapons zin niki hátiyar ókkol dor Yemen ore, zin or zoriya Red Sea mazé hodún tobai ókkol gorer. Toi Cina iyan mazé US or torfotti Cinare giya goijje de riya, tomot lagai de. Yemen or Houthis e, mane ki Yemen or Houthis ore attack goijje hone Israel or torfotti. Kuccu zagat mazé foijje, kuccu cóhid óiye Yemen or fuain. Yar fore Yemen or torfotti boro zobordos attack goronor zoriya Ashkelon, Tel Aviv, héndilla Haifa zaga inot mazé siren baza cúru goijje, mane manúic ókkol garar bútore undur gole fan goler goi, ziyanor mazé hit óiye de iyan zana zar. Israel or torfotti hoódde hono kuccu hit no, añára beggún safe gori felai. Ite to mar háileyo mar no háibo, wa Mogor nani wa Moge zindala mar háileyo mar no há, kutta mara maranor fore hoódde no more, añárar manúic no en hor wa Moge. Yar fore mor hozrot ol China ye Houthis loi ere deal gorer weapons ókkolor lai, hátiyar ókkolor lai. China ye hátiyar, en en hátiyar ókkol der Yemen ore. Yemen tar fore yó zukibilla toiyar nai, tar fore yó plot war gorer. Israel or edde endilla US, UK re nakot mare, zuk gola diyere tarare ehón fani aner mor báinol hone Yemene. Red Sea mare ehón filhal halot beci gorom ói zaibo Yemene. hámlare aró barái diyé de yián zana za. Toi iín óilde mor házarot ól fura aziyar hóbor. Ahéri woktot mare mor báin ól, ibá noiya bosór, 2025 bosór ibár mare añára beci kimti mac, Rajab, Caban, yar forete Ramadan, Zilhaj. Sairgúa mac Islamot mare beci pobitro mac, ziínor fozilot Allah pake Kuranot mare boyan goijjé. Toi ítalla mac igínot mare héndilla larái dua ki gorí diyé Allah pake? Mana gorí diyé. Te aziya thaim ibá mare to same zuban, situation, Islam komzur, Islam giyano nefele thaim ibá mare. To ehónor woktot mare to alhamdulillah mukammal din to aigiyói duniyar uore. To yíanottú buzán fore de ki, ibá mac ibá Rajab mac, Rajabor 5 tarik, 1446, 1446. Toi ibá mare añára mac ibá mare mor báin ól gula lukíbo de mac. Mac ibát gula lukíbo de mac. Cabanot mare gas lukíbo, Cabanot mare gula dóribo, Ramzanot mare gula sidiyóre háibo. Tolla ibá beci afzol mac. Ibá mare añára beci beci ibadot gorí Allar. Mor báin ól, zendilla ruwar rukíte auti dana falan fore, yar foreti uçí aiyé, yar foreti haçiyóre abbar inore nilam fore. Tin torof. Toi ítalla tin nuwa mac, Rajab, Caban, Ramadan. En beci kimti mac, mac iginore añára beci respect goríyon, beci beci ibadot goríyon, sodka khair goríyon, Allattú dua goríyon, Allah, mac igin nosib goris, Ramzan mac ore nosib goris. Galdá bosór mare hodún accíl, e bosór mare manúic ín añárar dormiyanot mare nai mor báin ól. Allah taala añára beggúnore e Rajab, Caban, Ramadan, Zilhaj, Allah pake ín añárare bórfuror sáte mac ínottú faida tuli faribálla toufik douk. Tamam musolmanore Ramzan macor ruzare nosib ata gorok. Amin. Allah taala hár woktot mare añárar freedom fighter ókkolore asmanottú modot ata formok, ducmonore hár woktot mare hótom gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.